amanami dohot inanami ruas ni tuhata horasma dihita saluhurna asa tapuka par mingguota alani tapasada roha dohot pikirata martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 10 alu ayat sada sahat rodi ayat tolu. Mahal na humuli agas ni hebadaki ay tusino ay muli tanugem ang hingui ulului dodisi Mahita jongkok. Patun pangalahokku orado opo ipi sai suruhon turohaku oni portadiai asa sai totong turem marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amin. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran siad de bata tu hita gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan de bata amanami para sirohan asumurung, saitugihon mahami tu anakmu asa ibana na punahami. Lehon madihami hapor seaon nasitong asa holan hosabing haposan nami unang luas huriam marhaposan toakan adihasianganon ay holan hodo haposan dohot haporusan saya si maroham patuduhon tuhami dalan tuhatuaon asa jupang hami asini roham nagudangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tapuji tu hata sian buku ede nomor 500 sada ayat 2 sahat rodi ayat tolu. Iring-iring Yesus, anak
maburju mololo ja amardan nama Deus onegi leonon nahai natio sian batu mamaki leonon naik natio sian batu mamaki sai ditlogu togu Jesus alvivar orsihani ai masahat atu surgo imaing ananai jalahi daoku sokot adogun aidiau pujiyoku haholongon ni Tuhata idiau pujiyoku haholongon ni Tuhata idiau. tatangihon ma patik ni debata di minggut ta sadarion ima patik parjolo sahat rodi patik paupaton patik parjolo audo jahu bade batam ninna de batata dang jadi marakop au bainonmu de batam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha nadi banua gijang dohot nadi banua tongaon rodi nadi bagasa naik nadi toru ni tano yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yanggo soture dalanna ai hona uhum na dosugut aka na marsineang di goarna patik na paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui di nauno mari maulahamu nasa siulonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni jahu bade batam doi dang jadi ho mangula anggo di nasadari manganap mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pena mangibati hutam ai di nauno mari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papi tuhoni di baheni do ubain na di pasu-pasu di bata jahu ba ari paradianan nai jala di parbadiai ido sahat na tongrap mangido gugu mahita tutuhata ali Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi amin tapuji Tuhata sian buku ede nomor 434 ayat sada dohot ayat 2 Tuhan Yesus merengau di son Roma marsom batu colong Masai leleng
mahita jongjong. Mago audivae portimion, daging dohoton ninohako, Holang Yesus paluawon, saluhun natin naluhon, kondo iyaw luwang tuhaki, sirangaw siyan dosaki, lam jono tuho ale Tuhan, sai tai tiang, sai dosaku dibai Tuhangi, monangau dibai mudar nahi, Togodo di leon Tuhaki, diau diam. Tapauduk jala tapasirep marohata tatopo tima dosata nagudang itu adupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargu guna sohatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulum manopo ti dosanami nagudangi di bagasan hajah atau dohami tubuh jala dangadong haporsiaon di bagasan rohanami hian saluhu dohami manibil sianak kadalanmu matsai gudang do pangalau sion nami di patikmu alai ingot mahami ali Tuhan ala ni dinggan ni basam dohot asi ni roham sayunang paingot-ingot akadusa ni haposon nami dohot pangalau sion nami say ingot mahami hobar tuasi ni roham dohot dinggan ni basam ala ni goarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Tabigi ima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehuba. Nung ngapola hupasisi aka pangalau sim songonobun. Jala songon obum manorop aka dosam. Say mulak mahotuau ayaw dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen hudul mahita. Tapuji tu hata sian buku ede nomor 527 ayat sada tabba ayat tolu. Saluhon dohutahikon ala Jesus Tuhaki tungkolon nasiyan
poton surgoi. Turpuk epistel patujulo ni Jamita di Mingguta Sadarion ima na di enet sian Evangelium Lukas bidu 10 mamuka sian ayat 20 sada tolhas rodi ayat 24 rap majaha mahita secara responsoria. Laos ditiki ima marulupulu pibana di bagasat tod di parbadia madok hupuji ho amang Tuhan si gom-gom banua gijang dohot tanoon ala ditamid di konho sian jolo ni aka napistar dohot nama roha gabi di papatar hoi tu aka si odi honoton olo amang ido di halo mohon roham hian. Dungi di dopakon ma pulik aka sisian nama dok martua ma aka mata namarnida nani idamu narap hita ayat 24 ay hudok ma dihamu torop do aka panurirang dohot raja masihol naing idaon nanian naung ni idamuna hapedang di ida jalan naing bigion na naung binigimuna hapedang di begi ido sahatna martua doakan atau mangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Tapuji itu hata sian buku ede nomor 540 tolu ayat tolu taba ayat 5. Muni Oni hati rohani Itubus dohot mudan Ardosa songonang Alay pono nahu boto di tiop Jesus komos tangaku Oniku doni ramoti roni haronai Rim kita jom tikini Tuhakin majo sianon nama temanamu dagiko alay pondo nahu boto di tiop Jesus komos tangaku ondiku doni ramoti rodi haroronangi Tahatidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan natu mopalangi dohotano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya todi parbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguhumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di haupinar silang na tua tuba nua turudung di tanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahuhudul tu siamu ni debata jahuba amanai pargugu naso hatu dosani disi maibana pay mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di toddi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia
dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hataina madok, mula mangulu dusuk deg ni halak naung mati, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Hudul mahita. Tadi kima kor puji-pujian na pinasahan ni punguan ina PHD. Bagaimana titik yang jemaat yang dikasihi Tuhan, sejenak marilah kita mendengarkan warta gereja kita untuk minggu ini. Kami bacakan dalam bahasa Indonesia. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-20 setelah Trinitatis, dengan topik minggu Tuhan sumber keselamatan atau Jehovah Do Muwalli Haduaon. Yang kedua, warta pemberkatan nikah. Warta kedua, hendak menerima pemberkatan nikah yaitu Triveni Oslen
Lubis, anak dari Bapak Rokman Lubis dan Ibu Elizabeth Simanukalin, Jemaat HKBP Batam Wik Bengkong sekitar, dengan pasangannya Wita Anestisia Sitorus, anak dari Bapak Ramses Sitorus dan Ibu Lasma Boru Simanjuntak dari HKI Resort Khusus Bengkong Indah. Pemberkatan mereka akan dilaksanakan pada hari Sabtu 28 Oktober 2023 di Gereja HKBP Batam, Resort Batam, masuk pukul 9 WIB. Yang ketiga, Jemaat Parguru. Mulai minggu hari ini telah menjadi Jemaat Parguru, yaitu keluarga Bapak Doris Sihoping dan Ibu Destiani Sitorus beserta satu anak mereka. Mereka datang dari Gereja GPR. Alamat mereka sekarang di Baloi Kolam, masuk ke Wing Baloi Kolam 1. Keempat, pengucapan dan pemberangkatan. Sesuai dengan surat ketetapan pimpinan HKBP, maka Diakones Inang Rola Silitonga akan pindah tugas ke HKBP Desa Teladan, Resort Medan Helvetia, Distrik ke-10 Medan Aceh, dan digantikan oleh Inang Diakones Dedi Silitonga yang pindah tugas dari HKBP Tomok, Resort Tomok, Distrik Samosir. Acara pengucapan dan pemberangkatan akan diadakan pada Minggu tanggal 22 Oktober 2023, dan sehubungan dengan itu maka yang pertama, kita mengumpulkan persembahan amplop ke depan di setiap ibadah sebagai ungkapan terima kasih atas pelayanan yang dilakukan oleh Inang Diakones Rola Silitonga di gereja kita. Yang kedua, setelah selesai ibadah pukul 10 WIB, dilanjutkan dengan acara Ramatama di Gedung Serbaguna lantai 2. Yang mengikuti acara Ramatama tersebut antara lain full timer dan keluarga, semua situa dan keluarga, 3 kakak utusan setiap WIB dan 2 orang utusan setiap kategori A. Yang kelima, pembelajaran katekisasi CD. Pada hari ini Minggu 22 Oktober 2023 diadakan pembelajaran katekisasi CD masuk pukul 14 WIB bagi seluruh orang tua yang anaknya mengikuti pembelajaran katekisasi CD agar mengingatkan anak-anak kita. Keenam, pertanyaan WIB. Berikut tempat dan jadwal ibadah pertanyaan WIB gereja kita pada minggu ini. Pada hari Rabu 25 Oktober 2023, WIB Baloi Kolam 1, Baloi Kolam 2, Baloi Center, Bengkong sekitar dan Tiban. Pada hari Kamis 26 Oktober 2023, WIB Muara Takus, Nagoya, Batam Kota, dan Bengkong Indah. Dan pada hari Jumat 27 Oktober 2023, WIB Baloi Kolam 3, Seipanas, Woknam, dan Parserahan. Yang berikutnya, ibadah seksi perempuan HKBP Batam. Pada hari Jumat 27 Oktober 2023 diadakan ibadah bulanan seksi perempuan gereja kita, dan yang menjadi tuan rumah adalah WIB Tiban. Kegiatan tersebut bertempat di Gedung Serbaguna masuk pukul 15 WIB, dan sehubungan dengan itu maka PA Pumuan Ina Deborah, Ina PHD, dan Ina Lubuk Baja digabung dalam ibadah tersebut. Yang ke-8, rapat huriah. Pada hari Sabtu 28 Oktober 2023 kita akan mengadakan rapat huriah untuk menentukan program dan anggaran gereja kita di tahun 2024. Yang mengikuti rapat tersebut yaitu seluruh parhalado dan seluruh jemaat atau utusan dari setiap WIB. Rapat tersebut bertempat di gereja masuk pukul 9 WIB. Ke-9, perlombaan musik tahun HKBP Distrik ke-20 Kepulauan Riau. Pada hari Sabtu 28 Oktober 2023
diadakan perlombaan musik dalam rangka Tahun Profesionalisme dan Penata Layanan HKBP Distrik ke-20 Kepulauan Riau, bertempat di HKBP Resort Batam Center dimulai pukul 9 WIB. Ke-10 pelatihan musik pada hari Sabtu 28 Oktober 2023 diadakan latihan musik bertempat di gereja, masuk pukul 16 WIB dan pendaftaran sudah kita tutup. Ke-11 pelayanan Dapur Sebulung Pos Lumbung Baja pada hari Minggu 29 Oktober 2023, Dapur Sebulung Pos Lumbung Baja akan mengadakan pelayanan kunjungan kasih dan pelayanan sekolah minggu di pos pelayanan Taman Baloi Punggur. Yang berikutnya, ucapan terima kasih atas pesta puncak Tahun Profesionalisme dan Penata Layanan. Kita patut mengucapkan syukur kepada Tuhan Sang Pemilik Kehidupan yang telah memberi kita kesempatan untuk dapat melaksanakan pesta puncak Tahun Profesionalisme dan Penata Layanan serta pesta Kotilon di hari Minggu 15 Oktober 2023, dan seluruh Parhalado juga menyampaikan terima kasih kepada seluruh panitia sebagai pelaksana dan seluruh jemaat yang ikut dalam berpartisipasi di dalam pesta tersebut. Tuhan memberkati kita semua. Ke-13, mohon doa kesembuhan anggota jemaat yang sakit. Mari kita doakan supaya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan bagi saudara-saudara kita yang sedang sakit. Yang berikutnya, ucapan selamat ulang tahun. Seluruh pelayan penuh waktu, Parhalado dan seluruh warga jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Harapan dan doa semoga diberi kesehatan, kuat dalam iman dan tetap di dalam perlindungan Tuhan. Yang terakhir, keuangan. Saldo akhir per 21 Oktober 2023 sebesar 968.839 rupiah. Demikian warta jemaat kita untuk minggu ini. Tuhan memberkati. Tabigima korpuzian na pinasahat ni punguan ama sahata dohot keluarga.
telah meninggal dunia pada tanggal 15 bulan 10 2023 Inang Lince Bunmarku, untuk umur 50 tahun, meninggalkan seorang anak dan seorang suami. Demikian tambahan titik kita pada minggu ini. Menami doa menami kepada desa kata pasah pilihan tong sadaah. Ya, tim musik distrik. Horas. Cek, cek. Cek, cek. Cek. Cek, cek. Cek. Horas, selamat siang Amang Inang, abang kakak sekalian yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus. Terpuji Tuhan atas kesempatan yang diberikan kepada kami, anak-anak Kuriaon, untuk membawakan lagu pujian di ibadah pukul 10. Kami berdiri di tempat ini sebagai perwakilan gereja kita HKBP Resort Batam untuk mengikuti festival musik ibadah seperti yang diwartakan tadi. Festival Musik Ibadah Distrik 20 Kepulauan Riau yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 28 Oktober 2023 pukul 9 pagi di HKBP Resort Batam Center. Dengan penuh kerendahan hati kami memohon dukungan dan doa dari Amang Inang sekalian agar kami dapat mempersiapkan diri dengan baik dan juga mengikuti setiap rangkaian kegiatan festival dengan penuh sukacita. Dan yang terutama kiranya Tuhan berkenan akan pujian yang kami naikkan. Demikian yang dapat kami sampaikan, Tuhan memberkati kita. Horas.
Amanami dohot inanami taparade marohata tapasahat ma peliata naumuli kantong sadaa dohot kantong sadabi laos marede hita sian buku ede nomor 450 ayat sada dohot ayat udutna.
rohang akamusui goarni tuhati olani dong enteki goarni Jesus Wahamalu rohang dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhuna turpuk jamita di minggu tasadarion tersurat di Yesaya bidu 45 ayat sada saharu di ayat pitu ujahaw marihita songonod do hata ni Jehovah tu naminiahanna tu si Kores nahutiop di tangan nasiamun papatuhon akabangso perbegu di jolona jalamakar hari sinjata sian goting nia karaja mangukap di jolona akapitu dohok bahal unak kicu didapot aku mardala di jolom jala pahornoppo naka betul-betul ropu hakuma akapitu tobaga jala sega aku akka sordak bosi jala lehonok kumadiho arta akka nadihalomohon nadihaholomon dohot homitan akka natinabunihon asa ditadaho ahu do Jehovah debatani Israel nama jo guarmu alani Jakob na posoki dohot alani Israel nahu piliti uban nahu jo ho di guarmu ola marsahala guarmu hubahen taga so ditadaho do peaku ahu do Jehovah jaladang adong bede bata dukonyahu huhoho sidoho tagan so ditadaho do peaku asa ditadahalak akan asiak kabicaran dohot sian hasudutan naswadong debata dukonyahu ahu do Jehovah jala dukonyahu dangadong aku si jadi hati urut dohot si toppa hahulumon si bahen hadameo dohot si toppa hamaguan aku do Jehovah si bahen saluhuk naik ido sahakna dangadong siat tonga-tonga ni hajol maun naso mengadupi persoalan naso mengadupi masalah dakotok kamang dohot takena kana hadir di son adong nasohia mengadupi masalah adong berarti menghadapi masalah itu adalah hal yang biasa bukan hal yang luar biasa. Selain menghadapi persoalan ini adalah hal yang biasa bukan hal yang luar biasa. Alai mulut adopi persoalan, mulut adopi masalah di bagasan ngulu seolah-olah tadok seolah-olah tapi kiri bahwa masalah itu adalah ujung daripada hidup kita. Mate nama au, daktar tau nau bion nama saon. Mulut aku melasihon persoalan demi persoalan mengulu dosa tunuaing. Boido hipas, boido mardalan, boido denggan. Tapi ketika kita menghadapi sebuah persoalan pitor tadok seolah-olah ini nama ujungna kiamat nama portibion pitor ningo dotong daktar tau ono ninong daktar tau ono pung persoalanon haci nai dia mau kena hina holongat di bagasan gorin tuata Yesus Kristus saya dong do dalan ni debata laho paluahon sian hamaolon lao paluahon sian persoalan di bagasa turpukon dipilih debata do si Kores mabuan bangsa Israel
haruar sian habuangani. Kores itu adalah orang asing. Dan halak Yahudi si Kores. Alai dipilit, alai dimiahi, alai ditodo de batalo si Kores maboan nasida haruar. Molotaro naking habuangani persoalan di nasida membawa mereka keluar dari persoalannya. Itu orang asing. Mungkin daktar zalo halak Israel Kores maboan nasida haruar. Tetapi itu adalah rencana Tuhan. Sakap ni debatado mamilit si Kores. Didok di ayat cada. Songonot dohatani Jahuba tuna miniahanna tu si Kores. Nahutiop di tangan nasiamun. Papatuhon akabangso perbegu di culona. Allah memilih Kores, orang asing. Sanita bereng dia mau kanahina holongan. Daksai naho bartu pikiran, daksai naho bartu roha, sakap ni debata. Anggo padohan suhar di roham atau samu disugut. Dan berterima kondisi nuaing, tapi ada rencana Allah, ada rencana Tuhan, ada jalan keselamatan yang dipikirkan oleh Tuhan, yang direncanakan oleh Tuhan. Memakai orang asing. Dipilih debatasi Kores halak asing, bukan Yahudi. Laho mabuan bangsoi haruar sian par hatubanan sian habuangan. Di mana perjulu di hamak kana hina holongan. Jadi di tongah-tongani persoalan, di tongah-tongani masalah selalu ada jalan Tuhan. Selalu ada jalan keluar yang ditentukan oleh Tuhan. Napi natupa nih debata. Ya aku tonton sada film nomor judul The Other Hand, tangan yang lain. Permainan baseball, adong sada tim. Jadi di permainan baseball ini mereka sudah diambang kekalahan. Molotalu nasida reputasi, harga diri nunga dipertaruhkan. Ala di pertandingan ini adong dihilala nasida sada hagugoon laho mangurupi nasida ima di other hand, tangan yang lain. Di other hand itu dipatupa di bata. Tangan-tangan yang lain itu diberikan oleh Tuhan. Asaboy maluas yan haguguton, asaboy maluas yan persoalan di bagasangulu. Alanya kamang doho takay nang jojo do ditik kita ado pihamaulon adong di other hand, ada tangan yang lain membuat kita haruar sa persoalan na taado piin. Alani saya dong do sakap ni debata, saya dong do cara ni debata untuk menyelamatkan bangsanya. Dia memilih Kores yang orang asing itu menyelamatkan bangsoi. Alaina perjulu di hamakana hina holongan. Jangan terlampau berprasangka negatif terhadap orang asing. Jangan terlampau berprasangka buruk terhadap orang asing. Arung we hujah sada carita songonon. Di sada gang, di sada nganan mago masih ada sepeda motor. Jadi di inganani adong memang berpenampilan agak brewok, songon agak pakaian bebas ya. Dugaan orang, dugaan pemilik sepeda motor ini yang mencuri itu adalah dia. Nah mana ngau pasti hon niat duma buati bereng mak gelagak nai sudah pasti dia. Jadi dokon asing unang jopitor pasti hon daong nga pasti imana doi alani kon adu honok kunama. Jadi diskusi alengo kesimpulan ni imana seseorang yang dia kenal, seseorang yang dia sangkakan sudah mengambil sepeda motor ini. Sudina nungai doki mana panakko doi panakko dona sajabui sudina sida panakko doi. Rupa-rupanya dak sada liling sepeda motor ini ditemukan
ditemukan di tengah jalan. Dungi tarboto ma adong halak na asing membuat alai dapot dungi di paula tu ibana. Dung di paula tu ibana pitorin na imana miga sarawan. Beh, habi nga mardosa au. Ngahu sangka halak na asing. Saudara-saudara, Allah memakai Kores yang orang asing itu. Karena itu orang Israel tidak boleh berprasangka buruk terhadap Kores, tidak boleh berprasangka buruk terhadap rencana Allah. Aidang gogo ni si Kores mabunda sida haruar siani alai cara Allah untuk menyelamatkan mereka. Alanya kamu doh takanang na perjulu sayadong do dalan ni debata, sayadong do cara ni debata, bahkan melalui orang asing sekalipun yang mungkin kita benci sebagai jalan haluaun, jalan keselamatan. Di mana perjulu? Napa dua kon Allah pasti menyelamatkan orang yang dia pilih dan orang yang dia kenal. Di ayat tulu di dok, jalalehonok kumadiho arta akana dihalomohot dohot homitan akana tinabudihon. Asa ditadaho audo jahoba debatani Israel nama jo guarmu alani Jakob na posoki dohot alani Israel na hupiliti uben na hujou ho di guarmu pola marsahala guarmu hubahen tagan so ditadaho do peahu. Ini Allah mengenal hujou guarmu pola marsahala guarmu hubahen. Saudara-saudara, manusia tidak mengenal Allah, tetapi Allah mengenal manusia dan Allah mengenal nama manusia. Mulo tapat di diun nabadiya di surat ton goarna tu pustaha hanguluani asa parjabbar ibana di haluaon na pinasaha ni dibata. Allah mengenal. Dia mau kana hinaholongan kebanggaan seseorang itu ketika dia dikenal atau ketika dia terkenal. Mulu pacupang au doho ruas ni huria pacupang hape dak kutadda dak kuboto alenga huboto ruas ni huria. Nah pasti orang na dilebukku doho nokku do ai situ he warni ina taung. Nyonya do tahe. Dungi mulu di balos weni dak kutadda mulu nabah. Luluat tun asing ai siru tahe guarni na julukon unak sanga dak tinadda alan mau lepas pangiba do sasahalak tapi dak tinadda dia merasa bahwa dia kita kenal ai na suita damak padita do au ngajujut kita pacu pang la suita da amang au kan itu alai mau lo tinadda hora sopung ni sia donang hora sinang boru morakir merasa nyaman merasa dikenal. Saudara-saudara, di sini Allah mengenal mereka. Hujau guarmu, pola marsahala guarmu hubai tagacu ditadahodo peau. Maka Allah memilih pemilihan itu dipilih oleh Allah. Tangan dong jol mana lahir secara kebetulan. Maka setiap orang yang lahir itu adalah menurut rencana Allah, menurut pemilihan Allah. Dipilih di bata. Saudara-saudara, alani ido haluau na pinasahat ni dewata tu nasida. Nangpe di bagasan si taonon, nangpe di bagasan paru kilo nasida. Alai didok dewata, ubain nahu piliti, jala hujau guarmu, jala pola marsahala guarmu hubain, taga sodita dahodo pe aku. Alani berengot tadi si haluau na pinatupa ni dewata. Ala ni panadaun ni debata tu nasida nang peso ditadda nasida debata alai ditadda debata do nasida nang peso tatadda debata alai ditadda debata do kita Allah Allah majou guarta masing-masing jala marsahala guarta di bahen debata alanido dihamokan hina holongat di bagasan guarin tuata Yesus Kristus pamilitotta songon halak na porsea nunga di patupa di bata taga soditadda zolmaido pe di bata
atau molo ditadda di bata jolmai dapat tu paun nadu haluau tu jolmai merhite-hite sakap do cara ni di bata napa tu luhon au do jahuba jaladang adong bede bata du konyau huhoho si doho taga so ditadda ho do pe aku. Saudara-saudara, Allah itu desainer. Allah mendesain manusia itu. Berkau maju kamang doho takainang sarupa obu do nadi si majujungi doho nadi alisi. Sarupa obu deh kan? Alai nadi si majujungi boy do gajang imana? Alai obu nadi alisi dak ya gajang. Itu desain Allah. Coba jomo lu gajang alis sampai mertutuk buti, mertutuk matai, marsisalang api bajoloni udah buti. Kamu doi. Itu desain Allah. Basi marsi gajangi jari-jarion. Asa bodo hitamani coba baik kok kamu coba madudus jari-jaro sarupa hornop. Ise mau boy jalangon. Sahira papat tangan ni bayon dang boy maniup. Bener tong. Itu didesain Allah. Allah ni dok di baga satur pokon. Au do Jehovah nunga ho si ho taga so ditadda hodo peau. Maka manusia itu didesain Allah. Postur tubuh kita itu didesain oleh Allah. Wajah kita itu didesain oleh Allah. Bohitai, pardopakatai, pamataktai itu desain, hasil desain daripada apa yang kita hadapi. Yang jelas banyak cara Tuhan untuk menyelamatkan kita dari persoalan-persoalan yang kita hadapi itu. Dukpe haruar hita sa persoalan ni gebetaro emak belgetutu HP pabahenan dohot asini rohani depata. Amin. Mau lihat Tuhan dia sini roham. Ala dituduh hodo halak na asing gabe dalak kaluau dihami. Jala diramoti hodo hami dipilih todo hami. Tungmat sayuli hami di wahai kuali Tuhan. Ditogu-togu jala diiring-iring kodo perdalanan di mulu nami. Asa malua hami jala taruli hami musai sahat tu sabulo ni todi nami. Haluaon nama noktok si saliling ni liling nai. Atong mau liati madidenggan ni basami. Unak paluat sami madele di perdalanan ni mulu nami. Unak paluat sami marsa kali Tuhan. Alai say patuduhom madala di hami li Tuhan. Pasu-pasu maparsauran namion. Laos di baga sa sadarion. Paborhaton nami ma nabosom. Ina nami inang diakones rola buru silitonga tu ingana pakubasyon na baru. Pasu-pasu mapakubasyon na saliling makubasi di tonga-tonga ni huriamon. Jala paloa si marparpue. Laos ojak konon ni huriamma. Ina nami inang diakones den ni buru silitonga. Atong lehong gogo. Jala paloas mersiajar makubasi di tonga-tonga ni huriaon. Asatuk lau pauliuliho na kaulau pakubasione. Atong di homa tama hasangapon sa rodi saliling nililing na di batana mga ramoti kami. Amen. Tapasaha mapiliatta maridi mahita. Pardalanan Yesus dijolokku, tolong ni tangami manoguhang nang ningoluku hodo sombahoku lungsona pardalan rapona hubotodo takas panoguhongmu iring
takas panoguonmu, diiring-iring hodolah kaki, saat rodi ujung ni pardalaku, togu maau jono tulang bumi.
Masuk mahita tu acara paborhaton inang diakones rola silpana silitonga sian huriat taon marede mahita san nomor 207 ayat sada. Itu hatta di bagasat Yesus Kristus go mati kina di hari Minggu sadarion pabor hatotama inang diakones rola silpana silitonga sian hakabipi batam resok batamon disiala mutasi tuingana pakubasion nasida tuingana ne baru khobar tuingana perpidaun ni pakubasion nasida tabi gema isi ni surat keputusan sian eporus HKBP najinahahon ni Majelis Pekerja Sinode Distrik. Surat keputusan ketetapan nomor 36 SK garing 04 2023 Eporus Huria Kristus Matak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan
Nama Diakones Rola Silitonga, nomor induk pegawai 199607 1102 1973 011, lahir pada 11 Februari 1973. Jabatan dahulu Diakones HKBP Batam Resort Batam. Terhitung mulai 1 Agustus 2023 menjadi Diakones HKBP Desa Teladan Resort Medan Helvetia dengan ketentuan menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balajo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris Jenderal HKBP 2, Kepala Departemen Koinonia HKBP 3, Kepala Departemen Marturi HKBP 4, Kepala Departemen Diakonia HKBP 5, Biro Personal HKBP 6, Biro Jemaat HKBP 7, Bendahara Umum HKBP 8, Dana Pensiun HKBP 9, Sekretaris KRP HKBP 10, Biro Kategorial Perempuan HKBP 11, Parhadaro HKBP Resort Batam 12, Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau 13, BPJSK HKBP 14, Pertinggal 1 sampai dengan 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pihak Raja Tarutung pada 1 Agustus 2023. Pria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Demikian. Diamuna inang Diakones Rola Silpana Silitonga nunga dibagi hamu surat keputusan ni Eporus HKBP alani i hobartusi aku atas nama Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau upaborhak mahamutu ingana pakubasiamuna nai baru di HKBP Desa Teladan Resort Medan Helvetia Distrik 10 Medan Aceh di bagasan goarni di Bata Ama anak dohotod di Purbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di Batam sudah ulo muna na selau di HKBP Batam Resok Batamon bahen sangap di kuarna lau semerhiti umma pinasahat hata mauliati tuhamu di siala pakkuwa semuna na selingon di HKBP Batam Resort Batamon martang yang mahita ale Tuhan di Batam mauliate marohanami diho alanunga didongani ho na selaon inanami Diakones Rola Silpana Silitonga nama kubasi ulaon hadiakoneson di huriam HKBP Batam Resok Batamon sai pasu-pasu manasa pakkubasion nasida na selaon dongani jala pargogoi manasida marhobas diingana pangulaon nasida na baru marhite-hite Tuhan Yesus Kristus upasatami tangiang namion. Amin. Masuk mahita tu acara pangujak konon taparadi di tasan nomor 700 sada ayat sada. Asa
Kristian itu hatta di bagasa Yesus Kristus di hari Minggu sadarion ojakonoma diakones Denni Dameria Silitonga gabe diakones di HKBP Batam Resok Batam hobartu surat keputusan ni Eporus HKBP atong tabi gema jolo di jahahon surat keputusan taringok tunasida na jinahahon ni MPSD. Surat keputusan ketetapan nomor 338-SK/04/2023. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Diakones Denni Dameria Silitonga, nomor induk pegai 200709-1981-002, lahir 21 September 1981. Jabatan dahulu Diakones Fungsional HKBP Tomok Distrik 7 Samosir. Menjadi terhitung mulai 1 Agustus 2023 menjadi Diakones Fungsional HKBP Batam Resort Batam Distrik 20 Kepulauan Riau dengan ketentuan menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenaga Kerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Doekonia HKBP. 5. Biro Personal HKBP. 6. Biro Jemaat HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. Perhalado HKBP Resort Tomok. Prajas HKBP Distrik 7 Samosir. 12. Perhalado HKBP Batam. 14. Prajas HKBP Distrik 20 Kepri. 15. BPJSK HKBP. 16. Bertinggal 1 sampai 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 1 Agustus 2023. Kuria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Hamu inang Denni Dameria Silitonga nunga di bagi hamu surat keputusan ni Eporus HKBP taringot tu penempatamuna gabe Diakones di HKBP Batam Resok Batamon atong tabi kima jolo poda taringot tu tohonan Diakones naikon ulahonomuna di jahahon MPSD. Ulaon ni Diakones. A. Pangulani huria dohamu mengaluti akka ulaon parasi ni rohaon di tonga-tonga ni huria doho di masyarakat. B. Ragam doa kaulaon parasi ni rohaon na pinukkan ni huria songod dalan madjamitahon asi dohot holong ni roha ni debata. Pangubation dohot sumarihon akka narikot di namar sahid. Pature-turehon akka namardangol. Pature-turehon akka natading maetek. Mangurupi akka napugus
dohot akka na di bagasan hasusan. Manukoli akka na babalu, dohot akka na batua. Mangurupi akka na sudah gugu. C. Sia pula muna do akka na marsak. Si torang muna do rohani akka na marsi taunon. Si tukulam muna do hapor siaon do pakirimon ni akka na naing madili. D. Ulah honon muna do panugunuguon asa di boto halak majagahon hahipason ni pamatangna. Asa di boto jala di parangehon parange naringgan. E. Manang di dia pe pajupang hamu dohot halak narikot manigor urupan. Hubasma mangurupi hobartu natrapatu pahamu so mamereng upa. F. Gabi para siniroha mahamu songon amamuna para sirohai. Asa pangula naringgas hamu jalana hicak. Nang denni dameria silitonga. Nunga dibegi hamu surat keputusan ni Eporus na manotopok kamu. Gabe diakones di HKBP Batam resok Batamon. Atong namanukku maaon waik tuhamu di jolo ni akadongan namarpungu di son. Dohot di jolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai. Naulu do hamu ojakonong gabe diakones HKBP Batam resok Batamon. Jalan naulu do hamu mameleho dirimu na mangaradot ya katohona do ulau ni hobartu poda tohonan ni diakones Huria Kristen Batak Protestan naung binigemuna molosongoni rohamuna dokamuma. Dihamui nang diakones Denny Dameria Silitonga atas guarni Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Kuojak mahamu gabe diakones di HKBP Batam Resort Batamon di bagasan guarni di Bataama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tod di Porbadia. Sai didongani mahamu mangulahon ulauni asamar sangap guarna marhiti-hiti pakkobosyo muna diramoti jala di pargokoi madohot keluarga. Hamuak kadongan dohot ruas dohot parhalado ni huria ni Tuhan Yesus Kristus na di HKBP Batam Resok Batamon. Jakok kamuma inang diakones Denny Dameria Sinagaon di bagasan goar ni Yesus Kristus. Tangyakon jala urupi hamuma nasida asa majadi ulau nasida di HKBP Batam Resok Batamon bahan sangap di debata. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalanapuna huriai. Puji-pujian dohot hasangapom madiho. Dang dipaloco huriami somar parhalado. Alai saya dipabakit todo akan aposom na burju. Jalan naolo suruamu mamaritakon hatami. Nunga dipaujak ko diakones Denny Dameria Silitonga gabe diakones di HKBP Batam Resok Batamon. Asimaroham lehon mato dimna badiai asa margogo marbisu jala marsahala na sida mamaritahon hatam na badiai pasu-pasu jala patau manasida dohot marhobas di huriaon marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinasaha ma madokata pertandingan naniatur honni anggota MPSD.
parjuluma pasat taing partikian pasahaton hata pertandingan sian inang diakones rola silitonga. Mula tema parculo upasahat tu debata napaluasok kami bui marhubas di tonga-tonga ni Huriata HKBP Batamon nian dakya dihirim rohaku ikosaha tau tu Batamon di luas tu hatta marhubas di tonga-tonga ni Huriah HKBP Batam alai hura cumi hami molo tung sahat hami tuson na memang disakapi di batado no muli ditikin na nilehon na tu hami marhubas di tonga-tonga ni Huriaon nang pedang apala di bagasan tiki na liling sadok no muli tu tonga-tonga ni ngulu nami na posona song-songoni na Huria na uhubasi hami ido na naing patuduon ni dibata 2 tahun 4 bulan matutu amang inang di luas dibata kami marhubas di tonga-tonga ni Huriaon jala ditiki 2 tahun 4 bulan ni memang gudang tutu na hubulus hami di pardalanan ni ngulu do pakobasion na swapala mura laho mamulusi song natakas di boto hamu borhat hami diucapkan tuingananon do mata rap mendampingi hami alai songoni ma pangatur ni tuhata ikon borhat ibana sian luaton sian Huriaon jala di parborhat nai tongdo gabe ikon rajumani dalan ni dibata lau patuduhon hagugoon na holong na macay belga songon na jinami tahon emang paditanakin khobar tusima amang inang di bagasan tiki na jepeki buidulah dipakai lalau kamu dan apalah bui maksimal pakobasion upatu pahami dengan segala keterbatasan yang ada alai usrohaku sautik na bui tarulah hami manaburhon hatani debatado di akka pakobasion na hobar tutohonan na pinasaan di bata tu hami di pasu-pasu di batamai hanggiat tung mar parbue na tonggi na boy cupang ditikina hanggiat tabah porseo muna siapa kubasion si sautik na buhi patu pahami tabanang bilangan ni aka na porsea songon padok ni Tuhan Yesus mau losai ni ulanin na sada ulaun sahalak na poson ni dibata kudonon nami ma na poso na sohasea do hami it
kitab ni na tarulah hami do boyu hupatu pahami ipe ala ni akka keterbatasan akan napatut siulaw nami pe tupa gudang guna subui hu ulah hami titiki na nileon di bata hami marhubas diingah nanon atong disaluhu nai abang inang diaka nahurang lobi diaka pakobasyon nami do diaka parsauran nasa lilingon sa ito hatta mana pasikopo ni marhiti-hiti holong ni rohana nasa totong mangihot hita nang petutu nang palaro rap behita di son ala iko borkat na mahami manguduti pakubasyon nami tumedan alepos roha holong di debata totong mangihot hita dia kaparsauran siganu pari mola tema hupasat tami dihamu saluhu na amang inang ruas di huria di suria ka parsauran na ubuhi hupakilalaho kami na sa lilingon gudang tutu akan abui huhati dako kami molo di suku dongak wow buharo na di Batam dan gabusu alus susai odo di Batam itu orang baik-baik sekali tangapala na palubi honau huhamalate ho di tutuhan di huriaon di Batamon pacu pangau dot aka gudang jolma naburcu yang betul-betul tulus mengasihi jala ido tolus berita kunang to karongan ulur sukun buado hurian di Batami jala ido nakuro kotuanggeku diakones bur silitonga nabanguduti pakubasyonon jemaat ya KPB Batam itu betul-betul baik. Mula tema disaluhu na akamang enang disudiaka pacakono muna di ulaw na upatu pahami di nasalilingon saya dipasu-pasu Tuhan matutu saluhu takaruas di huriah KBP Batamon ditabay di bata hahipason kecang di umur lasni roha pakirimon di nama dalan yang ngulu siganu pari mula te mau pasat tami nang di amang uluan padita resort songoni nang dongaku aka dongan pangulan nagu tiki songoni nang dihamu aka manami inanami parhala do situa di saluhut parsorata di pakobasion di tonga-tonga di huriata na salelengon tuhata mama masu-masu sure aka parsorata na salelengon cala mangido kami ditangiang muna sa luhuk na song aka dong aku pangula nagutiki sude aka amanami nanami parhalado situa nang amang padita resort uluan nang hamu amang inang ruas ni huria asa totong tangiak ko kamu hami buak kamu hami di bagasan tangiang asa margogo jala di lewat debata semangat na ibaru dihami lahu makubasi ulau ni tuhata melayani dengan lebih maksimal lagi di tonga-tonga di huria di Batam di Medan satu hata mamasu-masu hami asa bui gabi berita na uling ulu nami jala pasu-pasu manang na di dia pehami di pasatu hatta lahum mangulahon aka ulaon na songoni manang dianggiku diakones deni boru silitonga margugu mahuanggia laho manguduti ulaon ni sahalak diakones di tonga-tonga ni huriaon posrohaku disude aka nahurang dan belum sempurna dia kapakubasyon nahupatupa na salelengon itu akan engkau lanjutkan dengan lebih baik lagi yang giaya asalamar sangap guarni debata margugu maho dia kapar sauran di tonga-tonga ni huriat tahun
melayani dengan hati, dengan takut akan Tuhan selalu. Jadi songon mana bui tar pasatau, songon hata pertandingan, tu tonga-tonga ni huriat tadi bagasan tikion, tu hatama nama masu-masu, horas madihita saluhuna. Sama patikian tu inang Diakones na baru diojakon inang Deni Damiria Silitonga. Salam marita saluna. Hurian itu hata mola tema perjulo di pasar Ronami terlumobi tu amata pardinggan basa. Jala ditikion medok mole ate dohami ima nanya holongan ni rohanami dohot na pinarsangapan ni rohanami imat perjolo mah tu pucu pimpinan nami na adong di Kepulauan Riau di distrik 20 marhite-hite amang preses nami nang pedang dison alai toktong do madok moliate hami tu nasida ala bukan ni rohana sida majako kami melayani rap dohot puncuk pimpinan niba sebagai preses niba di distrik 20 Kepulauan Riau. Suangsoni dohot amang padita nami padita resort. Dohot dongan nami dohot amang pendeta fungsiona ima amang pendeta David Utasoit. Suangsoni calon pendeta dohot inanami inang Bibel Fro. Sudema tutu akadong aku na full timer na adong di sabungan di resort Batamon. Mula tema amang di jakok kamu na hami di huriat taon. Jala di jakok kamu hami di tonga-tonga ni huriat taon. Songon Diakones. Say naulina ding gama amang ajar-ajari hamu hami amang tarlumo bima tu uluan nami na adong di HKBP Batamon molotung pe adong kesalahaku amang perdita nami nang dongaku na full timer tarlumobi rap dongaku parhalado na adong di huriaon paingot tamu awamang molo salah jala dang acit rohaku disih di dok na tua-tua do manusia itu tidak ada yang sempurna. Pasti do adong hahuranganna, adong nang halobionna. Molotung pe adong hahurangaku amang dongan nami parhalado na dihuriaon do full tamer. Toktong ma anggap hamuna au songon iboto muna. Songon anggi muna. Tegur hamuna di bagasan holong nasian Tuhani. Suangsoni dohok na tuaku na marsaor nang akaruas ni huria na sorap dia palatikyon di amanami nang inanami tarlumobi dia ka nani holongan remaja na poso dohot aka ianakon sikola minggu amanginang mola tema di pajakono muna di bagasan sadarion holang sautik dodohonok ko amanginang songot jamita ni amang padita nakingan. Manusia tidak ada yang tidak memiliki pergumulan. Sudedo hita memiliki pergumulan, jala sudedo hita memiliki hahurangan. Tarlumobi ma'au sadiri di bagas sadari memiliki pergumulan doa mang. Nakulojong doneng tu huta tu medan, alanung nga bostang na tua-tuai, tu inganan naso pinaradeni tanganna. Alay marbohabayno ma di palas Tuhanido pia ojak di huriaon. Jadi molotung pia amanginang permisi hami maritehite sa tonga-tonga ni huriat to di hari Senin borrak mahami dinalaho manuat ton na tuat tai tu inganan paradianan para satokinani. Alani amanginang di bagasan parsaoraku di tonga-tonga ni huriat ton sianggia matuhata mamasu-masu jala toktong dodohonokku nang tu amanami inanami sudi akar ruas ni huria na adong di HKBP Lubuk Baja Resort Batamon ajari hamu awa manginang dinalaho makobasi di tonga-tonga ni hurat taon paingot tamu awa manginang molotung pe sipata asing pakatayoku asing pamerengaku tarlumobi pangalakaku dohot pakeyaku
paingot tamu naaw. Anggap pamu maaw amanginang songo borumuna. Anggap pamuna maaw amanginang songon iboto muna. Jala songon keluarga. Ay marite-hitay do di dop Tuhan asa tabba akka holong na sakit. Alanya manginang say Tuhan tamatotong na masu-masu jali pergugoy Tuhan maaw dinalaho makobasi di tonga-tonga ni huriata na bulunon. Molo di jaha amang situata nakingan taringo tupoda tohonan ni diakones. Molo sian hajol maon, mungkin saja saya tidak kuat. Alay molo maritehite sian hata ni debata, doh maritehite nang sada ni rohamuna nang mengajariau, mungkin saya akan bisa melakukannya. Alani damang dainang imajo hata nauli sianau nahupasaha di tonga-tonga ni parsorata. Jadi amang na mga lapau upatadaw pe amang inang ima marga nababan. Jadi taringo tidak danak amang inang ditomok kami melayani 6 tahun rohami tusi olak kami na 2 dope. Borhat kami sian tomok tong dope hami na 2. Jadi hirim dorohan ay amang inang sadarion olak kami na 2 jongjong di joloon molotung pe anongan perpisahan manang na di patuduhon pucuk eporus eskakune baru 10 tahun nayate dang 2 behami borhat sian huriaon imatang yang nami amanginang tuhita tangya ko kamuna mahami keluarga nami on saya anggiat asirohani tuhatai di lehon hagabion anak nang buru hata sautik upasaha masautik nang tu amana amak amataku na waholongi di bagasan tikyon. Jadi mulai atema di tuhata, mulai atema nang dihita salu una damang dainang songsongoni remaja napo sobulung di bagasan hai pason do lasniro ado hami amanginang naborhat sian huria nahu tinggal kami na adong di HKBP Tomok Resort Tomok distrik Pitu Samosir jala dinggat do hami amang di paborhat alani tongdo di pasa nasida tabeni nasida tu damang dainang nadong di HKBP Batamon alani saat matabeni ruas ni HKBP Tomok horas madihita salhuna damang dainang nungabe tutu ojak kami di huriata dinalau makobasi di huria HKBP Batamon olan sotik do amang inang sidohonon nami buat kamu mahami di tangyang muna asa margogo hami dinalaho makobasi di huria tanah bolonon huria HKBP Batamon totong mahami totong ma ajari hamu hami amang inang dinalaho mangula di huriaton molo hupahiuti tamanginang son titing tamus mulai senakaning tung masai jauh berbeda sekali do na adong di HKBP Tomok artina mang beda luati tongdo beda songon nalaho pelayanan alania samargugo hami amanginang totong maha bokamu hami di tangyang muna jala imatutu di namar sogot hami neng merdalan tumopot na tuto nami naung jumulo di alap tuhata neng matutu berengon nami alana diari Rabu masuk tunun nami alani totong mahami bokamuri tangyang muna jalani lamula pihamen nong museng ro tu huriata HKBP Batamon totong madi pargugoi Tuhan lasongoni ma tu kakak nami diakones borosili tongan nanaing merdalan menang marsogo tetong ma di paragogo itu kamu inang tetong ma rokok kami selama melayani ma di HKBP na adong di Medan tetong ma
dipergugui Tuhan hala inang dohot anggini bason dinalaho mangula di joroni Tuhani molotung songoni pehata siak kami amang inang sai tuat tama nama semasuita saluna songoni mahata siak kami mauliate Mauliate mak udul maju hamuse hamona dua yang dakones udul maju mutingan hamona musik kembali yang dakones ada rakso sahat kita pasahat tonata nauli sian ruas dosa perhaladu perjulu mara tapasahat tu para tahun jong jambang situasi naga udah pola bolak balik inang diakoneson tu ruan musim mantap otak kita inang diakones so nasomal pinatu bani huriatta ison bupatu pahami do songon cenderamata nang dokonokor hatayna ladang mergugu inang diakones bertitibero na di pertibion bergugu minang dapat ture-ture yang ninang saya mainang do tak ada anak mangula di inganan baru ipatu pahuriata sungut cenderamata titi menate bawa gorang-gorang para nak sohoni penang na penatu pahuriata tuat teman atau bawa pasu-pasuna sudah buat maminang menate mak Mauliate mak tau duti ma ulota pinasaha ma namai wakili ruas nihuriata pasahaton hata pabarkaton inang dakones rola do majakon inang dakones dini baru si ditonga pinasaha ma tu abang B menurung Shalom. Horas madita. Parjulu mulai teta pasak tutu hatta pardingga basai di partikian na pinasak na tuhita ganuk terumuwi mai di kebaktian jam 10 dengan kebaktian merdalan songoninang sudi acara na hormati ami padita ini huriata do sudi amai nanami parhaladu ama songoninang sudi ina na hormati ami ruas ni huriata naro apala di partikianon luas samu mahami sebagai perwakilan madok hata sambut dot pisah tu diakones apala di partikianon upakilau kami do pelayanan songon pangula dihamuinang diakones rola silitonga anggos Batamon dang mungkin lupa honomuon di masa pelayananmu 2 tahun 4 bulan songon adi dok munanak keningan kenangan kemungkinan bisa berlalu alai songon adi dok munanak keningan ini masa-masa sulit dilalui hamu dang mungkin dang robe hamu tuson manotuk pe nawardalani ala disodo kenangan pahit kenangan indah di keluargamu terjadi di pasak tuhat tuamu
Yakit do hami adong do parbu ini di pelayanan muna selama di Batam huwer kami dingkat do merdalan. Martinangi ma Tuhan marparbue mai perlu mubima tu generasi ni HKBP na di Batamon karena poso remaja sekolah minggu ingoton nado songo dia parula muna selama berbakti selama mengabdi di HKBP Batam songon pengabdian na pinasa muna tua kaya na konami na poso bulung satu sekolah minggu anggona UBG berbahasa Indonesia di dalam pelayanan muna songoni madenggana martinangi ma Tuhan marparbui mai akaya na konami gabi aka anak-anak hasema 7 lanon silu yajar silu pudani akana tua-tua gabi generasi penerus ni HKBP manang 17 tahun molotung bor hatam minang tu tempat tugasnya baru tangyang masak kami molodang bui ujara kami hamu di parborak munai posramu buano nami do hamu di tangyang nami saya jupang ma aka silas niroha di tempat baru di Medan molotung peadong pengalaman muna sanon akana rumit akana so ni halomon ni roha martiki di Batamon perwakilan Mahami Madok nok salpui lupa hok kamu mai sebagai rohamu undang pabuah-buah kami tu Medan asa anggiat bui salpu bui terlupakan nih Jepang makan audina dinggan di tempat baru di Medan. Jadi selamat jalan mainang, selamat bertugas di Batam mangaramuti keluargamu satu tempat na baru. Songoni mah taparpudi na buyu pasatam itu hamu. Saya Jepang ma arina ulinar dinggan di tempat baru di hamu. Tu diakonesnya baru si pasaton nami tu hamu selamat bertugas mah selamat datang molotungpe gudang pengalaman munasya tomok ima buah kamu akan naulina dinggat tu Batam ima pangiduan nami molo pangiduan semangat nasya tomok ima buah kamu tu son molotungpe di dalam mengadaptasi beradaptasi hamu tu Batam adong hamaulon sabar mahamu songoni do hami parbatamon dang sahuta hami tu partomok sian di sana walu do aroro nami tu son paling tidak banyak ragam tingkah laku banyak tabiat-tabiat yang memungkinkan baru di hamu oleh posmaro hamu pajako do hami ala paromuna tu son pasaton hatana uli hatana dinggat do tu hami do generasi ala ni buka do rohanang pikiran na mison ruas di HKBP Batamon selamat bertugas mainang do keluarga anggia ma misi visi nasi buana muna di sini HKBP nasi atomo tu Batam bui mardalat do dengan selamat bertugas songoni ma mewakili ruas kami di kata pihak sambut apalah di partikion di Batama mangaramuti ta saluna butima mulate mulate mak dia manami manurung na mewakili ruas HKBP Batam usok Batam na parpudi mak pinasahama na mewakili perhalado HKBP Batam pasahaton hata borhat tu inang Jakones Burus Litonga dohon nama Jakon inang Jakones na baru Burus Litonga bila kami tiki tu inang si tua borne bao Mulia tema di tuhata perdenggan basai ala di pasu-pasu do pehita di tikion boy marpungu di bagas joro na pinar badian non nahu hormati hami
uluan ni Huriata Mang Pendeta Resort, Pendeta Sudi Hari Manalu MTH MM, nang sude pangulan nagok tiki, dohot parhalado HKBP Batam, jalan nahu haholongi hami, sude ruas ni Huria HKBP Batam. Parjolo sahali hupasahat hami, selamat datang kepada Inang Diakones Deni Dameria Burulu Silitonga, dohot keluarga. Selamat menjalankan tugas pelayanan Inang di Huriata HKBP Batamon. Sadi pargogo itu hatama Inang nang keluarga. Jala dinahu BG hami berita habut ni roha sian Inang. Upasahat tami turut berduka cita Inang. Tung tuhata pangapulna sumurungi ma mergogoyon Inang nang keluarga. Di patiur perjalanan muna mulak tu Medan songon Inang akka acara nanaing patupau muna saya di pasu-pasu tuhata. Horas mainang nang menamulak muse tu Batamon pajupa kita di bagasan hali paso. Napa dua hon hupasahat kami selamat melanjutkan tugas pelayanan di tempat yang baru kepada Inang Diakones Rola Boru Silitonga di HKBP Desa Teladan Resort Medan Helvetia. Sayang giat mainang diinganan nai baru songon nai dok ni Inang nunga jonok tuaka keluarga besar. Semoga dengan support mereka Inang mendapat semangat yang baru. Saya disolukot tuhatama akalas ni roha Inang di perjalanan ni pelayanan muna. Sehat-sehat mah Inang disada. Songon Inang dana natului. Si Sandro di perkuliahan na di Semarang. Si Michael na tading dope di Somar sekolah SMA di Manuel. Songon Inang si Domingus na di buan Inang tusan. Saya dinggam menasida di persikolan na Inang. Tulu tataring manuaing Inang. Adong na di Semarang, adong na di Batam, adong na di Medan. Tung tuhat mana mamasu-masu Inang rap dohot. Tulu dak dan akon. 2 tahun 4 bulan matutu Inang nambar hobas di Huriaton. Di Tagam Roha naing dopenyan lumeleng hitarap Inang makubasi di Huriaton. Alai nungaro eskani Inang. Borhak nama Inang. Nang pedido Inang nakaning dang maksimal pelayanan Inang di son. Anggo nahui dahami jalan nahui lalahami Inang. Tung denggas situ tu do Inang. Berju do Inang. Peduli. Sudah doa karena marsitao no doa karena marsai disapa Inang. Disukuni Inang berkali-kali. Dang mernaloje Inang menyemangati akan nagale. Saya dipasu-pasu tu hatta Inang. Saya dong matutu akka tikin alehet Inang paju pak kita buse. Mau lihat mainang di sude pak kobasio muna di Huriata HKBP Batamon. Hamis ya perhaladu ni Huriaton. Mangido maaf tu Inang. Molo adong Inang. Papahenan na humurang. Mungkin ditiki disuruh Inang ay marageda tu sekolah minggu. Ati nama jua do hamis si pata. Salpuhon Inang masude ate akan nasudeng gani na pelabuhan Inang menyeberang tu Medan akan nauli ima di buan Inang tu pakobasion na baru na parpudi sahali dohonon nami ma napurat tano-tano rangging marsiranggongan nang pe bedat pada udao dipisahkan oleh SK-nya Inang. Alai pos do rohata, anggo rohata do holong ta, totong do jonok digonggomi tuhata pardenggan base. Mau lihat ya? Mari di mahita, jong mahita saluna.
bata amanami na di benua kijang hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na dinggadot na saulibasa na mauliutus. Upang sahat tami masyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julum. Pasu-pasu majalara moti asahu parhasya kami pilihan non. Pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti to dim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di benua gijak say pinurbadia makuarm say Roma harajam say saut malomo ni roham di benua tongosongon na di benua gijang lehon matu hami sadariok kang ulua siapari say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu hami unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangako. Ai ho pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasawar honma damena tutotim. Horas madihita. Dawang dainang